Seigneur, éclairez-moi. Moi qui suis votre humble servante, je voudrais comprendre enfin l'infinie beauté du monde, l'embrasser, du plus petit escargot jusqu'au plus grand nuage. Je suis restée pure, Seigneur, car personne n'a voulu de moi. Je suis restée seule comme un cul. Vous qui avez accordé la parthénogenèse aux pucerons, puis l'immaculée conception à la Marie, vous ne me laisserez pas tomber, hein, Seigneur. Montrez-moi l'extase, puis aidez-moi à supporter ma vie, puis si c'est possible, ben, envoyez-moi un homme. Amen. Oh non, mais oh. Sainte Vierge, Mère de Dieu, qui n'avez jamais forniqué, bénie entre toutes les femmes le fruit de vos très pures entrailles, très pures entrailles. Avec la puceronne, la Vierge puceronne, en l'absence d'un mâle, pond des filles toutes pareilles, puis qui pondent à leur tour. Oh, saintes entrailles sauvages. Allez, au travail. Le 20 juin, 30 commandes. Destinataire, Yamamoto Import. Les Japonais aiment bien les culottes. Beau petit modèle, ça. Voilà. Non, mais à quelle se touche? Mais ça se fait pas. Oh, toujours pareil avec celle-là.
Bonjour, mademoiselle Fortin. Éclairez ma nuit, Marie. Je crois bien que je me perds, car je cherche un sens à vos lois et j'en trouve pas. Ce monde m'est difficile, Sainte Vierge. Je veux tout. Je suis coupable, c'est bien, mais j'y peux rien. Je veux le sexe, puis je veux l'amour, puis je veux l'immensité du ciel. Ouais, bah... Je ne sais pas ce qu'elle me réserve encore aujourd'hui, la sorcière. Allez, à plus. Oui, salut. Bonjour, Anatole. Bonjour, Madame Berthe. Hey, arrêtez les filles! Vous allez tout foutre en l'air! C'est pas le moment! Arrêtez! Ça suffit, les guignols là! Vous allez tout casser, vous allez tout foutre en l'air! J'avais tout bien mis là! J'avais tout bien mis! Hein? Bonjour, mademoiselle Fortin! Pardon, moi. Vous allez bien? Bonjour! Un petit café! Ah, ouf. C'est chaud, hein? C'est beau aujourd'hui. Au soleil, hein? Hein? Oui. Je peux prendre le courrier? Oui. C'est bon? C'est chaud, hein? Tu me plais beaucoup. Oh là! Désolé, mais si vous prends. Je m'excuse. Au revoir. Je suis désolée. Au fond, j'y comprends rien, cette histoire de virginité, de pureté. Là, je suis vieille, puis ma virginité, ben, tout le monde s'en fout. Ça me rend pas ça, ton regard des autres, ça les fait rire. Toutes des menteries, vos histoires, je crois bien.
Mais elle est où, la lumière, hein? Le sens de tout ça? Entre mes cuisses, peut-être? Entre les vôtres? Vous en avez rien à foutre, vous, avec votre char conçu sous cloche comme un puceron, là. Mais réveillez-vous à la fin. Vous entendez pas? Moi, je veux vivre. Vivre avant que je meure. Pour la dernière fois. Excusez. J'espère que vous allez bien. Vous avez un beau képi. Non. Allez. Il viendra pas. Il viendra plus.